Айтсын келесі жұбын ортаға шақырайық. Айтсын келесі жұбы осы қазақтың айтсының өркендеуіне үлес қосып жүрген тағы да бір тамаша талантты айтыс ақыны, Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі Шымкент қаласынан келіп тұрған атақты Кәрима Оралова. Кәримемен айтысатын айтақын ағамыздың шәкірті, осы өңірдің, осы Жетісу Алматы өңірінің жас бөрісі Жалғас Мақсұтов. Жайлауында гүл көктеген, қысында соғым сойып сүрлет жеген. Жетісулық ағайын аман бысың, тойлары ақындарсыз мүлдетпеген. Ассалауму ғалейкум сәлем бердім, пайғамбарым қалдырған сүннетпенен. Өлең жыр Жетісудан тарайды екен, әлемде тараған мен дін Меккеден. 10 күн бұрын Қабанбайдың айтысы өтіп, осында кеп қайтып ек дүрмекпенен. Батыр тойын дүркіретіп өткіздіңдер, олжалы боп он ақын құр кетпеген. Ақын тойы деп бүгін тағы келдік, мойнымызға артылған міндетпенен. Жетісу пейіліңнен айналайын, берекеңді жырлауға тіл жетпеген. Ер қадырын білетін ел екенсің, қашанда құрсағыңнан құн кетпеген. Батырын барлығынан биік қойып, ақынын патшасындай құрметтеген ай. Оу, қар өлең қайнап жатыр сорпамызда, бір жарасам болғаны қолқаңызға. Айтыс деген басталды бір аламан, боздалада шаңдатып жортамыз ба? Айт ақынның ғашығы Шымкенттегі Оралыва оралды ортамызға. Кәрима апа, мейірімдісің, қайырымдысың, Жалғастай көргін енді тайдың күшін. Сіз маған жап-жас болып көрінесіз, мүсініңе теңгелер қайбір мүсін. Мен түгіл бүкіл қазақ таң қалып жүр, айтыстағы тұптынық айдын бысың. Қазақта қыздың жасын сұрамайды, десе де балаң саған қайрылды шын. Кемпір деуге ауызым бармай отыр, апатай шыныңды айтшы, қай жылғысың ай. Оу, болған соң сөзін әрлі затынамды, Кәрима кеп құлпыртты сақынаңды. Апамыз бұл айтысқа қалай келді, алды менен айтайын ақу алды. Жандарбек ақындарға тізім жасап, айтағама тыңдатып оқығанды. Баласының қолымен жазған тізім әкесінің көзімен бақыланды. Тізімде Айнұр менен Кәрима жоқ, ағамыз төгіп салды запыранды. Жаныма жақын жандар неге жоқ деп, бұл істі жүрегіне жақын алды. Қос қашығым тойыма келмесегер, мен донда бармаймын деп жатып алды. Алпыстағы еркелік қиын екен, Жандарбектің жоспары қапы қалды. Ойнаса бала шындаса әке жеңіп, Түркия мен Түркістанға хаты барды. Қосылып Каримасы Айнұрыда, қос көзінің лапылдап оты жанды. Осылайша мерейтойын пайдаланып, бақытқа белшесінен батып алды. Қан сонарды жібермес кәрі мерген, бір оқпен екі қоян атып алды ауай. Оу, келбетті Кәрима апам көрегенім,
Kazak'tın süyürüp jürgen töl önerin. Apata yesin deme bir aytısta aytısıp Jandarbekke ne degenin. Kızımdı beremin dep el aldında Bulgakıftı bağıtka bölüp edin. Keyin bırak vadengdi orındamay Jetsu'dun jigitin elemedin. Özünün jibegine ten görmedin Bul eldin top bastağan tölegenin. Sol kezde kızın deger bergen bolsan Bul toyga kudağı bop keler edin. Kudasın kudayınday silaytuğun aytakının kızıgın körer edin. Jetsu saltka berik el bolgasın Jambasın jep tösündü kerer edin. Sizdin elde bilemiz saltka berik Sen dapa silasuğa şeber edin. Sıyğası sırağa bal degendigip Sağan kırıl kılgan kürmetti yeler edin. Kudağı dep aulına bargan kezde Kudana jambasındı berer edin ay. Allah deyip sözdü bastasak Tilimiz neden jağılar Arma deyip sözdü bastasak Jırımız lağıl ağılar Bugün gümün aujiyonun Biz üşün ülken mene var Jeti sudan töründe Talды қорған елінде Айтақынды құрметтеп Қалың елі мінекей Салтанат құрған сәні бар Шапала қайда қағылар Бүгінгі жиын ерекше Немерелері баталған Хайлайлым салған әні бар Бүгінгі жиын ерекше Ел ағалары бастаса, әр бір сөздің нәрі бар. Алайтыстың жөні бір бөлек, көрмесе халық сағынар. Жиылып келген әлеумет, бойында қызу қаны бар. Кәримадай қызыңның сәлемін ыстық қабыл алды. Алдына шығып ел жұрттың, Алған біз алғыс нешерет Жырқымызын сіздерге ұсынайық кеселеп Ақыны елдің болған соң Айтайы қойды еселеп Айтысты бірден бастайық Тартысқа шығып төтелеп Біздерден жақсы сөз қалсын Сіздерден болса қошемет ай Талдықорғанның төрінде дүние боп тұр ғажайып Таң нұрын тойдың көрген соң сандығын жырдың ашайық Амансың ба жалғашан Кел екеуміз ендеше әдемі айтыс жасайық Өнер деп келген ел жұртқа өлеңмен шашу шашайық ай Тобақының ішінде ірі болған айтақын Қыздарменен айтысса сақынаның Жадырап гүлі болған айтақын Ғашығым Айнұр Кәрима Деп айтады өзі де Барлық қыздың айтыста жыры болған айтақын Жеті сулық мектептің шыңы болған айтақын Бір құдайдың сүйікті құлы болған айтақын Бар қазақтың сүйікті олы болған айтақын ай.
Mana bala ne deyday? Mağan qara şaptana. Qay jılğı kenin bilmeyim dep sırımdı otır axtara. Jılımdı surap qaytesin, aytalmaymın maqtana. Jılım sälpäl eskilew, quwan almaymın şattana. Jılım eski bolğan men, kuzubim äli jap jaŋa. Жүйрігедім тай күнімнен айтсам Кариманың мен Айнұрың мен кузугым жапжаңа деп мақтанасыз Карима жасармақсың қайғырың мен кузугыңды жаңалап келген менен майтамып тұрған шығар сәлнегіңнен ай Avada yendi menin hanım dangar. Kalcındasam kız balıkka salın bandar. Kuzuvunda motorunda eskirmesin. Bağalaytın balanmın darındar der. Kazaktın dastürümen saltın saktap. Sizler koy bir Allah'a bağıngandar. Karim apa özdörüngmen maqtanamız. Jılı sözdü jürekpen qabıldaŋdar. Äytpese bul qoğamda köbeydi qoy. Aqıl esi bütün emes jarım jandar. Evropağa elik dep mazaq qıldı. Qazağımnıñ qurpınan jaŋılğandar. Batıstıñ qaŋsıqtarın taŋsıq qılıp bastarınan kün ötüp awırğandar. Betine ota jasap beti joktar, Älpetinin aynegi şağılgandar. Hip-hopka bileyimiz dep arın satıp, TikTok'ta tır jalanaş tanılgandar. Bayağı jaulık taqqan zamanın jok, Neke qiymay ayağı ağırlar var. Burunğular sender aman bolıñdarşı, Tazalıqtıñ alkasın tağıngandar. Sizlerge aytayıqşı bar alğıstı, Öytpesek neşe türlü ağımdar var. Kuday bergen kuzuvın talkan kılıp, Koldan kuzuk jasaytın arular var ay. Oh! Aytısqa apalar men şaldar geldi, Soğunan bata surap ballar geldi. Apama tağı biraz toxtalayın. Aytısta bütüvüne sel kaldendi. Şorabek atam menen aytısıpsız. Ol kezde ol kisiler arlan boldı. Əbilhayır serikpen tartısıpsız. Sahnada tan kaldırıp talgam deldi. Esenkul ermekterge erkelepsiz. Ol gündör özünge de arman boldı. İzdesek boyunuzdan tabıladav aytaqın ağalarım salgan belgi. Bunun bäri azulu bürler qoy, çapırıp ketetuğun bargan jerdi. Mende sol bürlerdiñ böltürügem, karabalan jaqsılap karman dendi. Kasqır etke toymaydı degen söz bar. Mende bastım arlandar salgan joldı. Tiske basar jaset jok bolgandan son kazlar meni sizge salgan boldı. Uzun sözdün kıskası kamdana bir, jas kaskırdın tilevin Allah'm berdi. Bugün men jep kaytsam da arazımın, burungu kaskırlardan kalgan jer davay. Aytpaytın sözdün durusun, Kudaya betin kursun. Konaq bop kelgen apañdı jeumedi senin jumısın. Menen basqa jeti suda kalmap bedi ırısın. Aynalayın jalgasa, jalgaşan durus emes koy bulısın.
жарайды жас баланың алқымын алмас өкпесін. Бір мүмкіндік берейін қапа болып кетпесін. Мені жеуге келгенде көмейіңнен жалғашан түйіліп сүйек өтпесін. Қасқырдың етін жейім дейді, езуіңді жүріп кетпесін. Ол рас, 30 жыл рас айтыстық. Талай шыңға жеткен күн. Шөкеңде еді қайынағам, сәлемді салып өткенмін. Әбілқайыр мен айтысып, талай шыңға жеткенмін. Серікзатпен де тартысып, қанжығамды бөктердім. Астанада аман жол, Түркістанда бегарыс, Қызылордада мұхтар бар, бәрімен де айтысып, ел батасын алу үшем. Гүліндей болып көктемнің, сен кепсің енді жұлқынып, жас қасқырмын деп бұлқынып, баласындай бектердің, қолыңдан келсе талағын, саған дейін де қарағым, талай қасқырдың құйрығын, мұзға қадап кеткенмін. Айтекеңе бұрылдым, сөзіме қосып, өрнекпен. Мерейлі тойы бүгінгі құтты да болсын кеп жеткен. Орыны бөлек айтақын, әр бір сөзін бұл күнде шәкірттері үлгі еткен. Орыны бөлек айтақын, әр бір сөзі айтыста ел жүрегін тербеткен. Орыны бөлек айтақын, өніп өсті өнерде адал термен еңбекпен. Орыны бөлек айтақын, өткені мұна сіздердей қалың елі жырының қолдаушысы болғанда жыр бесігін тербеткен. Айналайын айтеке, мерей тойыңыз құтты боп, Кәрима жырын арнасын, осылай сөзбен дүрмекпен. Айтақындай ағаға басыып келді құрметпен. Мен енді тоқталайын ел жайына, бір Алла салса сөзді таңдайыма. Әкімді мақтады деп ойламаңдар, қарадым жеті судың жағдайына. Талдықорған көз тоймастай өзгеріпті, өзгергенін міне ақын көз көріпті. Бұдан да ел жағдайын жақсартам деп, бейбіт аға халыққа сөз беріпті. Жақсының қабыл алып қолқасында, жүреді екен ел жұртының ортасында. Тарих бар жеті судың әр тасында, тарих бар топырағының картасында. Айтекеңнің тойы өстіп өтіп жатса, қолдаған сол әкімнің арқасында. Валалайылым беу. Айтеге ашылсыншы ажарыңыз, осы ғой мерейлі күн ғажабыңыз. Әкімі ақынын іздеген ел бақытты деп, мен емес айтқан осы қазағымыз. Осылай сізге тілек ақтарамыз, айтеке өзіңізбен біз мақтанамыз. Мерейлі тойын құтты болсыншы деп, алталаш жырмен шашу шашып шаттанамыз. Ақынен ашып айтар аққарасын, әрдайым өркендесін топта басын. Бір әулеттен екі ақын осы айтыстың, көтерген ақтуым мен
top tabasın, Jandarbek olun özü bir töbe koy. Bul günde bükül elin maqtanatın, Nurluday nemereye bata berdin, Önüp össün azamat bop maqtanatın. Aytağın narağama bar tilegim, Otbasına kıdır qonıp baqarasın adalayılım deu. Kuzbimdi jaña aytıp em, Ne deydi mınau ерекен, ер азамат деп сыйласам, ол сөзі қалай жөн екен. Көзің жаңа болса да, майың ағат дейді ғой. Ол сөзі қалай жөн екен. Той іздеп келген жан десе, май іздеп келген бәле екен. Өзің осы жалғаста, Al halayık demeyik, Bolayın degen balanın betin, Kağbay belim buğan, Kazak pızgoy ağayın, Bul balanı da demeyik. Jol aşılsın kaşanda, Şabısın talayı köreyik, Tosın sıyı bar tağıganday, Kezek berip köreyik ay. Karima jandıñız ba öştiñız be Tawdan esken samal tawdan soqqan samalday estiñız be Quyruğıñ men muzğa qadap ketemin dep Bilmeymin şın aittıñ ba böştiñız be Şaldardıñ quyruğınan payda bolmay ballardıñ quyruğına köştiñız be vay Afata erkeligin jetken çıgar, Dausınız bargan sayın öktem çıgar. Abekeñin kuyruğun muzga salsan, Kurmettep kızga kızmet etken çıgar. Serik zattı kuyruk ben oturgızsan, Ol kısı el biletin tekter çıgar. Endi menin kuyruğuma köz salsanız, Dey almaymın köngülünüz köktem şıgar, Er akınnın kuyruğun ıstap jürsen, Kolunuz kuyruk saz, ketken şıgar ay. O, əzil aytsam apamız sökbey meken, Əzil men köngülgülü kökdey deken. Aytağamdı kelistirip mahtadın qoy, Onıñdı balan ayıp etbey deken. Aşığım, jasılım dep jay kezleri apamız aytekenge bettiydi eken. Jeme-jemge kelgende sözden tayıqıp tek qana joq deydi eken, joq deydi eken. Mına turğan Türkistan'a bir şaqırmay, Oralıva sezimin çekteydi eken. Aynur bolsa şaqırıp Türkiya'a teñiz boyun jağalatıp epteydi eken. Karabilge mingizip kıdırtkanı äli günge esinen ketpeydi eken. Karima kança mıktı bolsa dağı Aynur'dan basıp ozıp ötpeydi eken. Aytağa Türkistan'dık mahabatın Turetski mahabatka jetpeydi eken. Ay. O aytağa kadırıñdı bilemin be sen bolmasan dodağa kiremin be. Ölenge jerik bolıp bala günden terenge salınıptı türeniñde. Kül Allaştı kuantıp jatır bugün ulı toy jasağanın ul elinde. Eskeldi balpıq beydey dürküröp tür esimi Bulgaqıftıñ bul öñirde. Balğınbek Jandarbektiñ babın tawıp aynaldıñ eñ ataqtı trenerge. Aqiqattan aynımay 63 jıl Alataudıñ jortıpsıñ sileminde. Kökelerge şındıqtı tilip aittıñ bir Alla dep tirewim tiregimde. Sahnada ıyığıñdı julıp aittıñ salmaqtı bolsañ dağı şın ömirde. Jambıl men katar tuwsañ jürermediñ Stalinge tepsinip Kremilde. Aytısqa 40 jılıñdı sarıp kıpsıñ aytpasaq da tur bäri ereñiñde. Altınday waqtıñdı bölgeniñ men altın sağat joq biraq bilegiñde. Kökelerden kreslo suramapsıñ Tügümen jütüp jatkan tügölinde. Şen alıp şenewnik bop medal tağıp asa kumar bolmapsın şirenüge.
Gazet benen kün görüp kere jatsın, kajet etpey kizmettin bir evinde. Ay bırak onunızda duruş şıgar, belgili niyetinde, tilegünde. Кеңседен орын сұрап, не қыласын, халық берсе жібегін кілемінде. Аға сенің орының кеңседе емес, айт сүйір қазақтың жүрегінде уай. Оу, қанатын кеңге жайып, самғап келген, апама шырын берем, шарбат берем. Осымен тату-тәтті қоштасайын, соғысып отқан жоқпын қалмақ пенен. Алталашқа белгілі ақынсыз ғой 30 жыл өнер жолын жалғап келген. Еңбегіңіз еленбей қап жүрмесін. Өзіңізге бір сыйлық қамдап көрем. Мен сізге бір мәшіне мінгізейін. Алмақта да бар дейді салмақ деген. Ол қандай мәшіне деп ойласаңыз, мен оны өз қалтамнан арнап берем. Алматыда көлік деген көп емес пе, шекесінен шертіп жүріп таңдап берем. Шымкентке зуылдатып жеткізетін бір таксидің салонын жалдап берем май. Оу, жалауы құламасын жаныңыздың, саны да өсе берсін малыңыздың. Вампиріңде көзіңде ескірмесін, тамыры бүлкілдесін қаныңыздың. Немерелер асылып мойныңызға, тарыс талқанын солар жесін тарыңыздың. Мен бүгін сарбай біше кейпін көрдім, кешегі сарғалдақтай сары қыздың. Тілерім отбасыңыз аман болып, кәражеміз болыңыз бәріміздің. Жамбылдың жасын беріп Құдай сізге, шашуы таусылмасын әніңіздің. Сол жасқа жеткеніңше үйіңдегі қызығын көріп жүре бер шалыңыздың ай. Мәшине жалдап берем деп, жалғас інім күліп тұр. Бұл менің негізі ағайын, пойызбенен кететінімді біліп тұр. Сүйтіп келіп апасының құлағына ағайын лапшаларын іліп тұр. Мәшине жалдап берсең де еңбегім оған сіңіп тұр. Қанша жанның құйрығын ұстадың дейме бұл бала? Ұстадым деп айтқам жоқ, қададым деп айтып ем, неге кеттің бұл дана? Қанша әзіл десең де, садағың бізге өтпейді. Жастардың енді құйрығын көремін деп апасын, бұл бала неге демеңіздері сөкпейді? Мән мағынасын әр сөздің, түсінсең жалғас болашақ, астарлы сөзді ептейді. Жауап берейін ал енді, Кәрима сөзін беттейді. Балғынбектің бәрі бір құйрығына жетпейді. Әзілде байтып отырмыз, бұл біздің халқым назымыз. Айтыстың шарты осы ғой, суырып салып айтатын. Түсінер оны қазір қазымыз. Сіздер үшін арналған жырымыз бен әніміз. Ең бастысы ағайын, ықыласың аразымыз. Айтысты сүйір қазағым, аман болыңыз бәріңіз. Ай. Түйін деп сөзді тоқтатсам, жүзіміз нұрлы жайынасын. Айтақындай ағамыз талай тойын тойыласын. Жандарбектей нар ұлы, нұрлы дайын немере тұғырым бейік сайласын. Жәмиладай жеңгенмен екеуі ғұмырлы болсын да, немере шөберелері көз алдында ойнасын. Ал айтыс деп келген ағайын, жүздерің балбұлы жайынасын. Әр қазақтың отбасын Алланың нұры жайыласын. Тек тыныштық заман боп, ұрпақтарымыз аман боп, талды ғорғандық қалың ел, басыңнан бағың таймасын. Әй, бәрекел.
Sen daman bol yendişe jalgas ahın. Sözün bolsın kıyıp tüsür almas ahın. Sende jastı koldaydı Kerim apan. Aytağınday olu köşke jalgasatın. Jalgasahın ay, jalgasahın ay. Ülken köşke sendersin jalgasatın ay. Jeti suım ay, jeti suım ay. Jıldan jılga artsınşı jetistigin ay. Körer menim ay, körer menim ay. Aman bolsın kazaktay kemengerim ay. Halkım menin ay, jalpı elim ay. Jasay versin aytıstay saltın dedim ay. Рахмет. Ақындарға қошемет көрсетіп қойыңыздар. Екі заманның айтысы болды ғой. Айтыстың екі буынының айтысы. Айтысты бастаған Жалғас Мақсұтовтың бағасын беріңіздер қазылар. Жалғас Мақсұтовтың бағасын беріңіздер. Бір сегіз, қалған тоғыз. 45 pay, 44 pay eken. Karim Oralman bağasını beriñizder. Şorabek ağa, kötürsiñizder. Körmey türmün. 3, 9, 2, 10. 47 pay.